Что такое счастье? Это опять я виновата? Моя бабушка говорит, счастье это когда ты знаешь, что будет завтра. Тихо, Эй, без дембель. паники, Вызвать никто надо. не Ты живой? пострадал. Я знал, что будет Мы завтра. снимаем кино. А значит, был счастливым человеком. Что делать-то предлагаешь? В парке в кусты. Может, еще под деревом Для закопаем? надежности не помешает. Фу! Парень, ты скажи хоть что-нибудь, а? Нет! Пас, улым, пас! Да потому что мне валить надо, мне с тобой страшно в одном городе находиться! Если бабушка узнает, что из-за меня кольцо пропало. А ты не говори. Она же тебе телепат. Фарид, я знаю, как ее найти, правда. У меня теперь все другое. Жизнь другая, и я другая. Да я даже рад, что этой свадьбы не будет, да! Да я счастлив, да! Фарид, я влюбился. Догоняй его! Я режиссер, это наш оператор, а это наш бесстрашный каскадер. А как фильм называется? Из Уфы с любовью. И когда можно будет посмотреть? Следите за рекламой. Прикольно. Попробуй только выложи. Только в YouTube! Я тебе сказала, не выкладывай никуда. Связь юғалды. Ярар, хуш! Шым тинем. Ят йоҡла. Мин йоҡлай алмайым. Миңә әкиәт һөйлә әле. Ауыҙыңды яп та ят тинем, ҡороғоро ҡыҙыҡай, бәхетең булмаһын. Шым. Тауышланма. Хәҙер һөйләйем. Ят. Күҙеңде йом. Күҙеңде йом тинем. Борон-борон заманда йәшәгән ти бер әсәй. Йәш, матур әсәй. Уның ике улы булған. Игеҙәк малайҙар. Улар шул тиклем тыңлауһыҙ булған. Шул тиклем тыңлауһыҙ. Шаярмайынса тора алмағандар. Бер көн әсәйгә һыуға барып килергә кәрәк ине. Улдарын йоҡларға һалып, өйҙән сығып китеүе була. Малайҙар һикереп тороп, тағы шаяра башлай. Йорттағы бар әйберҙәрҙе өҫтән аҫҡа килтерә. Ҡайтып, был хәлде күргән әсәй бик ныҡ асыулана. Шул тиклем асыулана, хатта үҙенең ҡорғош күҙҙәрен ысҡындырыуын һиҙмәй ҙә ҡала. Был һүҙҙәрҙең ишетелеүе була. Ике малай, ике ҡошҡа әүерелеп, икеһе ике яҡҡа осоп та китә. Әсәй үкенде, әлбиттә. Иланы Әммә һуң ине. Күп быуаттар игеҙәктәр бер-береһен эҙләй, саҡыра, ләкин таба алмай. Улар араһында ҡуйы урмандар, бейек ҡаялар һәм мәңгегә айырған упҡын ғына тороп ҡалар. Шаярмағыҙ, тинем, кемгә әйтәм? Тик кенә ултырығыҙ! Әсәй, әсәй, уян әле, әсәй, әсәй. Люся ошо йылғала баттымы? Әсәй, әсәй. Ә һеҙ уны ҡайҙа ерләнегеҙ? Беҙ уның ҡәберенә барабыҙ. Бармайбыҙ, беҙ уны ерләмәнек. Нишләп? Таба алманыҡ беҙ уны. Ташҡын ваҡытында бында ағым бик көслө була. Өйрәтмәккә эләкһә, ысҡына алмаҫһың. Ярҙа кейемдәре генә ятып ҡалды. Нисек инде? Һуң әйтеп тора бит, өйрәтмә. Бында һайҙай. Ташҡын ваҡытында була ул күргән юҡмы әллә? Нимә? Һин күргән бармы? Юҡ. Ә нимә? О, ҡара әле, өйрәтмә. Тәҙрәне ябығыҙ тиҙерәк, сығырымдан сығарағыҙ, тиҫкәреләр! Ҡаҡшаттым инде. Кире нисәлә ҡуҙғалаһың? Киске 9-да. Ҡара, Руслан, йылға. Әйҙә таш ташлай кемдеке алыҫыраҡ, әйҙә. Әйттем бит шаярмағыҙ! Минеке лә, минеке булды. Ҡартатай, һин беҙҙе бал йырға өйрәтерһеңме? Ой, балалар. Уға тиҙ генә өйрәнеп булмай шул. Беҙ ҡаба алмайбыҙ ҙа, беҙ бит бөтөнләйгә килдек. Нимә? Ой. Сәйегеҙҙе эстегеҙме? Тайығыҙ бынан. Балаларға һөйләшергә ирек бирик. Тайығыҙ. Ҡыҙым, ҡайтырға булдығыҙмы? Атай, минең хәлдәр бик шәптән түгел бит әле. Балаларҙы һиндә ҡалдырырға ине. Һин бит әсәй кеше. Үҙең таптың. Үҙең тәрбиәлә. Атай. Юҡ тигәс, юҡ, ҡыҙым. Ай, нимә уға? Ҡана әле. Аяғың. Барығыҙ урамға сығып уйнағыҙ. Йөрөмәгеҙ бында. Нимәңде ҡарап тораһың? Бар. Рита! Атай, нимә эшләйһең ул? Мин уны ҡайтҡандыр тиһәм... Нисек инде ҡайтҡан? Әсәйем. Икенсе кешене яратты ул. Туҡтата алманым мин уны, ҡыҙым. Бала табыу ул бит бер эш. Ә быны үҫтереп, яратып, һөйөп, уныһына инде ысын әсә булырға кәрәк. Йылға буйына барҙым да кейемдәрен ярҙа ҡалдырҙым. Батҡан тип уйлағандар тинем. Һин уйланам. Тилмереп бушҡа көтмәҫ өсөн, әсәйең һине ташланы тип өҙгөләнмәҫ өсөн. Һин йәшләй бала таптың. Яңғыҙың, ирһеҙ. Кеше һүҙенән ҡурҡманың. Дөрөҫ эшләнең, ҡыҙым, дөрөҫ. Тормошта иң мөһиме бала бит. Әсәйеңде ғәфү ит. Юҡ! Мин уны ғәфү итмәйәсәкмен! Уның бит ире бар ине! Ә минең бер кемем дә юҡ! Был бит хурлыҡ! Ә минең кейәүгә сыҡҡым килә! Минең әҙәмсә йәшәгем килә! Аңлайһыңмы, кейәүгә? Тыныслан. Минең йөрөгән егетем бар. Тик уға минең балаларым. Атай, мин бит әле йәп-йәш. Бер тапҡыр ҙа кейәүҙә булғаным юҡ, атай. Был бит минең тормошомда берҙән-бер мөмкинселек, атай. Әгәр ҙә уға һинең балаларың кәрәкмәй икән, ҡыҙым, шуны бел. Килеп етер бер көн, һинең дә кәрәгең бөтөр. Атай! Юҡ! Күндерә алырмы? Ниңә булдыра алмаҫ? Атай! Юҡ тигәс юҡ! Әйҙә! Һүк! Атай! Бәхәсләшәйек Шабанға. Әйҙә. Алло. Алло, Рафаэль. Тыңлайым, был кем ул, ғәфү итегеҙ? Был мин, Шәүрә, Рафаэль. Шәүрә? А, Шәүрә. Сәләм, сәләм, Шәүрә. Һин ҡайҙалыр киткәнең түгелме ул? Юҡ, юҡ, Рафаэль, мин тиҙҙән килеп етәм. А, ярай, ғәфү ит, ваҡыт юҡ, йәме, һуңғараҡ. Алло. Алло. Абонент недоступен. Оставьте сообщение после сигнала. Кейәүгә сығырға ярҙам ит. И Хоҙайым. Кейәүгә сығырға ярҙам ит. И Хоҙайым, ярҙам ит. Ҡара әле, кем ул? Өләсәй ҙә Оҡшаған. Миңә оҡшаған бит. Юҡ, миңә лә. Юҡ, миңә. Ныҡ ярғандар. Кем быны йыштырыр икән? Ныҡ ярылған бит. Үҙебеҙ йыштырырбыҙ. Әйҙә! Әйҙә! Арыҫлан, ҡара әле. Нимә? Ҡара. Ого. Бына исмаһам яҫтыҡ. Ә ул ауырмы? На, тотоп ҡара. Нимә? Мә! Ох, шулаймы? Хәҙер миңә. Мә! Мә! Мә һиңә! Мә! Эләктеме? Нә һиңә? Нә! Мә! Нә! Мә! Нә! Нә һиңә? Эләктеме? Мә! Нә! Мә! Нә һиңә? Эләктеме? Һеҙ нимә? Иҫәрләндегеҙме әллә? А? Иҫәрләндегеҙме әллә? Эт яҡҡыр нәмәләр! Ҡайҙан килеп тыуҙығыҙ һеҙ? Эт яҡҡырҙар! Башығыҙ ҡороһон! Эт нәмәкәйҙәр! Тәүбә, тәүбә, нимә һөйләйһең һин? Тайығыҙ бынан! Йөрөмәгеҙ бында йәнде көйҙөрөп! Нимә һөйләгәнеңде аңлайһыңмы һин, юҡмы? Алдыңдан ел алһаң, әсә кеше үҙ балаларын ҡарғаймы инде? Бар, ҡайт, ҡыҙым. Аҡылдан яҙғанһың буғай. Ҡайт, ҡыҙым. Балаларыңды мин әйтәм, ысынлап та минең менән ҡалһалар, яҡшыраҡ булыр. Эх, ҡыҙым. Әсә була алманың шул. Нишләйһең? Шулай яҙғандыр. Бөтәһе лә Алла ҡулында бит. Бөтәһе лә Алла ҡулында. Китәм! Баштан уҡ әйтергә ине уны! Китәм! Арслан! Руслан! Бары ла һинең арҡала. Нимәгә һин тауыш тыңлайың? Һин беренсе башланың да. Бына ҡасып китер урманға, әйҙә мине эҙләһендер. Руслан, туҡта! Туҡта тинем! Мин ҡурҡаҡ Камил ағай! Мин ҡурҡаҡмын, мин ҡурҡаҡмын, ә миңә күрһәтермен! Һин нимә аңламайһыңмы әле? Улар беҙҙе яратмай! Беҙҙең бер кемгә лә кәрәгебеҙ юҡ! Туҡта! инде, етәр. Руслан! Арслан! Ярҙам ит! Аяғым! Руслан! Ярҙам ит! Руслан! Тот ҡулымды! Руслан! Саҡ ҡына бит! Руслан! Тот! Тот инде! Руслан! Хәҙер мине сығарам, көтөп тор! Хәҙер! Аяғым! Аяғым! Руслан! Тот! Арыслан! Тотон! Мин көслө бит! Арыслан! Тотон! Хәҙер мине тотоп сығарам! Әйҙә, Арыслан! Мин көслө бит! Мин көслө бит! Әсәй, Нимә тотонмайың? Нимә тотонмайың? Арыслан, әйҙә! Арыслан! Көсөм! Хәҙер мине сығарам! Көтөп тор, хәҙер тиҙ, мин тиҙ! Ярҙам артынан барам! Китмә! Хәҙер мин сығарам бер кемде! Руслан, зинһар өсөн көт инде, һин көслө бит! Әйҙә, мин тиҙ, мин тиҙ! Хәҙер! Руслан! Әсәй! Ҡарғыш һүҙҙәренең ишетелеүе була. Ике малай ике ҡошҡа әүерелеп, икеһе ике яҡҡа осоп та китә. Әсәй үкенде, әлбиттә, иланы, әммә һуң ине. Күп быуаттар йөҙәктәр бер-береһен эҙләй, саҡыра, ләкин таба алмай. Улар араһында ҡуйы урмандар, бейек ҡаялар һәм мәңгегә айырған упҡын ғына тороп ҡалыр. Әсәй! Руслан! Арыслан! Йә Хоҙайым, ауыҙымдан ел алһын, ауыҙымдан ел алһын. Балаларымды кире ҡайтарырға ярҙам ит. Мин уларҙы үҙем тәрбиәләйәсәкмен. Йә Хоҙайым, ауыҙымдан ел алһын, ауыҙымдан ел алһын, йә Хоҙайым. Ҡартатай! Әсәй! Руслан! Әсәй! Әсәй! Әсәй, Арыслан! Әйҙә, Ҡайҙа? анда, соҡорҙа! Ниндәй соҡорҙа? Йүгерҙе, Ҡайҙа? Йүгерҙе! Йүгер! Киттек, әсәй, бында, бында! Ҡайҙа һуң бында тип әйткәнсең? Бында! Бында! Бында ине, күренмәй! Ҡайҙа? Бында, тома! Соҡор инеме һуң ул? Эйе, ошонда ғына булғайны. Арыслан! Арыслан! Әсәй, бында, бында. Арыслан! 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 Әсәй, ипләп, тотам ҡулымдан, тотон. Ныҡ итеп тот. Арыслан! Арыслан! Уян, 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 уян. Ас, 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 күҙеңде. Бында, бында бара ла һәйбәт, эйе, эйе, эйе. Эйе, бында, бында бара ла һәйбәт, эйе, эйе. Ҡайырың ауырта. Арыслан, бир ҡолондо, әйҙә! Арыслан, бир, әйҙә, әйҙә, Арыслан! Әйҙә, Арыслан, әйҙә, Арыслан! Әйҙә, күп ҡалманы, әйҙә, әйҙә! Күп, Арыслан, әйҙә, әйҙә, әйҙә! Әсәй, әсәй, тотон, әсәй! Нығыраҡ, улым. Икәүләшеп тартығыҙ. Нығыраҡ тием. Ҡартатай! Ипләп, ипләберәк, аяғыңды һаҡла. Ипләберәк йөрөгөҙ, йәме, һуғышмағыҙ. Ишегем алдында егелгән парат, әсәй ҡарғағас яралды ҡанат. Әсәй ҡарғағас яралды ҡанат. Француз күлдәгем һис тә кеймәнем, осоп киткәндә һау бул тимәнем. Осоп киткәндә һау бул тимәнем. Ҡара бүркемде алып ҡайтығыҙ, әсәм күрһәгеҙ, сәләм әйтегеҙ. Әсәй күрһәгеҙ, сәләм әйтегеҙ. Барҙым урманға, ҡарҙыған бешкәс, әсәм илайҙыр, иҫенә төшкәс. төшкәс, әсәм илайҙыр, иҫенә төшкәс. Мәҙрәсәләрҙә китап кәштәһе, саҡ менән суҡтың тауышын ишетәһе. Саҡ менән суҡтың тауышын ишетәһе. Мендем ботаҡҡа, ҡараным юҡ яҡҡа, ике баламды ҡарғаным юҡҡа. Ике баламды ҡарғаным юҡҡа. Әсәй ҡарғаны саҡ-суҡ бул тиеп, ҡарғаған әсәм осоп юҡ бул тип. Ҡарғаған әсәм осоп юҡ бул тип.